Hnub no kuv coj peb mus xauj ntawm rab hneev no na. Rab hneev no nws zoo kawg li, nws zoo rau koj mus tua, sib tw tua na. Koj coj mus sib tw tua mas rab hneev no yog ib rab hneev uas ncaj thiab zoo kawg. Nws tua muaj 20 mev li mas nws kuj raug na. Ntawm no yog ib rab hneev uas yog leej twg yog cov neeg uas nyiam nyiam mus sib tw tua hneev mas yog ib rab hneev uas zoo kawg rau peb coj mus sib tw na. Rab hneev no nws zoo, yuav pab rau tus uas twb mus tua tej zaum yuav muaj yeej na. Rab hneev no kuv twb tau tua sim nws kuj ncaj kawg li thiab. Yog hais tias leej twg nyiam raug no los ho hu xov tooj tuaj rau tus npawb xov tooj kuv muab tso rau hauv qab no. Hu tuaj rau kuv los tau, hu rau tus tswv uas ua rab hneev los tau. Yog nej hu tau tuaj, leej twg xav tuaj saib los kuj tuaj saib, yog leej twg xav yuav no los ho hais tus txiv ntxawm no nws yuav pab ua tau ib rab hneev ncaj li no rau nej coj mus sib tw. Ntawm no yog ib rab hneev uas zoo rau cov neeg, cov tub kawm los yog cov uas yuav coj mus sib tw ua lag ua luam ua kev lom zem rau txhua leej txhua tus tau saib na. Ntawm no kuv xav tias yog leej twg pom